Il y aura toujours dans ta vie une part de larmes et une part de rire. Il y aura toujours dans ta vie un peu de lumière au milieu de ta nuit. Cette nuit de doute qui vient trop souvent semer la déroute dans ton cœur fervent. Il y aura toujours dans ta vie une part de joie et une part de peine. Il y aura toujours dans ta vie des regards méchants et la main d'un ami. L'ami qui regarde et sait t'écouter pour te mettre en garde et te protéger. Il y aura toujours dans ta vie une part de vrai et une part de rêve. Il y aura toujours dans ta vie des jours de soleil et des matins plus gris. Lorsque des nuages noirciront ton ciel pour chasser l'orage, que ton cœur s'éveille. Car il y a toujours dans ta vie un cœur qui se ferme et une main qui s'ouvre. Il y a toujours dans ta vie celui qui attend qu'enfin tu lui souris. Père, Père, la vérité de ma vie, c'est ma confiance en toi, mon Dieu. Confiance qui tient en ta main l'histoire du monde et ma propre histoire. Rien, ni les soucis pour aujourd'hui, ni mes angoisses pour demain, ne peuvent désormais m'éloigner de ton amour. Dieu est au milieu de vous. Dieu est au milieu de vous, ici, là, au détour de vos jours comme au creux de vos nuits. Dieu Père, Dieu Fils, Dieu Esprit Saint est au milieu de vous, offrant dans cette présence assurée grâce et paix sur vos vies. Offrant dans cette présence démesurée grâce et paix en vos vies. Offrant dans cette présence éclairée grâce et paix pour vos vies. Amen.
Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je trouve un abri. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, délivre-moi de peur qu'ils ne me déchiquettent comme un lion qui arrache sans que personne délivre. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'injustice sur mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui vivait en paix avec moi, si j'ai dépouillé sans raison mon adversaire, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il renverse ma vie à terre et la piétine, qu'il couche ma gloire dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère. Dresse-toi contre la fureur de mes adversaires. Éveille-toi pour moi, toi qui as ordonné l'équité. Que toute la communauté des peuples t'entoure. Reviens en haut, au-dessus d'elle. Le Seigneur juge les peuples. Établis mon droit, Seigneur, selon ma justice et selon mon intégrité. Mets un terme au mal que commettent les méchants, je t'en prie. Affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est auprès de Dieu qui sauve ceux qui ont le cœur droit. Dieu est un juge juste, un Dieu qui entre sans cesse en fureur. S'il ne revient pas, il aiguise son épée, il bande son arc et la prête. C'est pour lui qu'il prépare des armes meurtrières, qu'il rend ses flèches brûlantes. Il conçoit le mal, il porte l'oppression, il accouche du mensonge. Il ouvre une tranchée, il la creuse et il tombe dans la fosse qu'il a lui-même faite. L'oppression qu'il a exercée retombe sur sa tête, sa violence redescend sur son crâne. Je célébrerai le Seigneur selon sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Amen. Ô notre Dieu, une fois encore tu t'approches de nous par ta parole. Donne-nous de nous approcher de toi. Réveille et éclaire nos consciences. Touche et change nos cœurs. Conduis-nous tous au Sauveur qui vit et règne à jamais. Fais-nous voir l'éclat de sa justice et sentir les richesses de son amour. Il est le chemin, que nous le suivions avec joie. Il est la vérité, que nous l'écoutions avec confiance. Il est la vie, que nous nous attachions à lui et que nous nous efforcions de vivre comme il a vécu. Fortifie-nous, Père, par ta parole que nous allons entendre. Apprends-nous par elle à te servir dès maintenant sur cette terre et prépare-nous ainsi à être unis à toi pour l'éternité. Amen.
Poursuivons aujourd'hui notre lecture avec le chapitre 11 du livre de Job et l'intervention de Tsophar. Tsophar le Naamatite répondit: « Cette multitude de paroles ne trouvera-t-elle pas de réponse? Suffira-t-il d'être loquace pour avoir raison? Tes vantardises feront-elles taire des gens? Te moqueras-tu sans que personne ne te confonde? Tu dis: mon savoir est sans reproche, et je suis pur à tes yeux. Ah, si Dieu voulait parler, s'il ouvrait les lèvres devant toi, s'il te disait les secrets de sa sagesse, qui dépassent largement la raison, tu saurais alors que Dieu, pour toi, laisse dans l'oubli une partie de ta faute. Peux-tu découvrir les profondeurs de Dieu, découvrir jusqu'à la perfection du puissant? Elle est aussi haute que le ciel. Que feras-tu? Elle est plus profonde que le séjour des morts. Que sauras-tu? La mesure en est plus longue que la terre, elle est plus large que la mer. S'il passe, s'il enferme, s'il convoque, qui s'y opposera? Car il connaît les hommes faux, il voit le mal, et il ne saurait pas. Mais l'homme a l'intelligence d'une tête creuse. L'être humain est né comme le petit d'un âne sauvage. Quant à toi, si tu as affermi ton cœur et si tu tends les mains vers Dieu, si tu éloignes le mal de ta main et si tu ne laisses pas l'injustice demeurer sous tes tentes, alors tu lèveras ton front sans tache, tu seras ferme, tu n'auras pas peur, car tu oublieras la peine, tu t'en souviendras comme de l'eau qui s'est écoulée. Ta vie se lèvera plus brillante que le midi, les ténèbres seront comme le matin, tu seras confiant, car il y aura de l'espoir. Après avoir rougi, tu te coucheras en sécurité. Tu te coucheras et il n'y aura personne pour te troubler. Beaucoup chercheront ta faveur. Mais les yeux des méchants s'épuiseront. Pour eux, pas de refuge. Leur espoir, c'est d'expirer.
au milieu du vacarme prétentieux voulant prévoir demain, après-demain comme le jour d'après, au milieu d'un brouhaha voulant, à l'image d'Attila, faire table rase des jours d'avant et se départir du présent agissant, au milieu de la cacophonie de notre temps, tapage nocturne, charivari diurne, se voulant prétendument rassérénant, confiant et même euphorisant. Écoute le silence. Écoute le silence. Son langage est sans bruit, ni parole parlée, ni parole écrite. Mais le silence parle. Dans les profondeurs du silence, écoute les mouvements du temps, de la nature, des hommes et de l'esprit. Regarde le monde. Il a détruit le silence salutaire. Femmes et hommes deviennent malheureux. Ils sont en quête de ce silence. Silence joie. Silence paix. Silence justice. Silence qui fait sourire et danser le monde. Réfléchis, prie, apprends à vivre et à souffrir dans le silence de Dieu. Son silence vient briser nos faux et amers silences. Silence peur, silence angoisse, silence inquiétude, silence mort. Maintenant, dans ce silence, espère pour toi et pour tous. Espère un monde meilleur tissé d'amitié, de respect et d'humilité. C'est pourquoi dans ton silence, écoute les gémissements des sans-paroles, des prisonniers, des opprimés, des exploités. Écoute les cris des affamés, des assoiffés, des diffamés, des chômeurs, des sans-parents, des sans-enfants, des sans-terre et des sans-logis. Dans les battements de ton cœur, écoute pour bien sentir les souffrances amères de la terre, de la mer, des vents comme des horizons. Dans le silence, écoute les hommes solitaires,
Écoute les cris exilés des femmes isolées. Écoute le hurlement de la création épuisée, pressée, asséchée, stérilisée. Écoute, vis avec eux et meurs pour eux dans le silence de ton cœur. Et n'ose qu'une parole. Ose une espérance toute simple, toute courte. Ose une confiance radicale et essentielle. Ose une visée, une vision, ramassant en un seul geste non seulement toute ta vie, mais aussi le monde qui lui permet d'exister. Ose simplement une première parole. Notre Père. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Laisse-toi envoyer dans le monde. Laisse-toi envoyer dans la vie. Laisse-toi envoyer, transformer, bouleversé par ces mots de Kipling. Si tu peux rester calme, alors qu'autour de toi, tous les autres s'affolent et te montrent du doigt. Si tu peux croire en toi, quand tous doutent de toi et rester indulgent à leur manque de foi. Si tu peux attendre sans te lasser d'attendre. Si devant le mensonge, tu peux ne pas mentir. Si te sachant haï, tu peux ne pas haïr et te garder pourtant d'avoir l'air trop vertueux ou le parler trop sage. Si tu peux rêver, sans que le rêve te domine. Si tu peux penser, mais sans cesser d'agir. Si tu peux rencontrer la gloire ou le désastre et traiter pareillement ces deux imposteurs. Si tu peux supporter d'entendre des coquins travestir en un piège pour les sots la vérité que tu as dite, ou voir s'effondrer les choses pour lesquelles tu as donné ta vie et te mettre à les reconstruire avec de vieux outils. Si tu peux faire un tas de tout ce que tu as gagné,
le risquer sur un seul coup, à pile ou face, et perdre, et tout recommencer par le commencement, sans jamais souffler mot de ta perte. Si tu peux forcer ton cœur, tes nerfs et tes muscles à te servir encore alors qu'ils sont usés et qu'il ne reste plus en toi que la seule volonté qui leur dit « Tenez bon ». Si parlant à des foules, tu peux rester sincère, si tu peux fréquenter les plus grands de ce monde et rester simple et bon, si personne, ami ou ennemi, ne peut te faire souffrir, si tout homme t'intéresse sans qu'un seul t'accapare, si tu peux remplir l'implacable minute de 60 secondes d'un labeur sans relâche, alors la terre a besoin de toi et tout ce qu'elle renferme. Et qui plus est, le sillon et la charrue sont désormais ton seul horizon. Le Seigneur vous bénit de toutes ses bénédictions. Que sa volonté soit faite en vous et par vous. Que sa miséricorde rayonne en vous et par vous. Que son évangile se répande en vous et par vous. Que son règne vienne en vous et par vous. Allez en paix. Mes amis, mes sœurs, mes frères, allez tout simplement dans sa paix. Amen.